Nah, numpang, Kak, yo. Update. April. Jalak ini, Kak, jadi? Iyo, jalak seren, anakan. Berapo ini, Kak, kena? 380. Anakan tapi ini kan, ya? Iyo, anakan. Masih pacak di ini. Masih pacak diprogres, ya? Iyo. Kalau LB ini dari berapo, Kak? Dari 60.000 sampai 100. Pokoknya sampai 500, ya. Berarti untuk wong baru 60 dapat, ya? Yo. Nah. Kalau ngambil sepasang, pacak murah lagi dak, Kak, yo? Itulah harga pas, kebetulan. Berarti sepasangnyo 12, ya? Iya, 120 yang hijau. Yang hijauan. Nah. Nah. Perkututnyo berapaan, Kak? Perkutut 35, Kak. 35-an, ya? Iya. Kito datangke dari Solo itu. Oh, bukan lokalan kito. Oh, bukan lokalan kito. Iya. Karena lokalan kito. Nah. Nyari burung apo wong tu, eh? Srigunting. Nah. Sriguntingnyo berapo ini, Pak? Gunting itu, Kak. Berapo itu? Cowok tapi ini? Cowok, eh? Iyo, ado ini yang. Ceweknyo ado, Kak, di sini? Berarti kalau ngambil sepasang pacak nego-nego tu, ya? Bisa. Nah. Kalau misalnyo wong nak sepasang, kan? Srigunting, banyak macam-macam. Sepasang. Sepasang ini kan? Caknyo lah dewasa, caknyo, Kak. Muda masih. Masih muda nih tu. Lagi wong nanyo. Nah, nyala galo ini lah. Update bulan April ini, Pak. Banyak budak-budak nanyo, bulan April ini ado apo bae. Jenggot. Ini poksa ini, berapo, Kak, poksa ini, Kak? Poksa 300. 300. Cowok, ceweknyo? Nggak tahu ini. Ini cowok nih. Cowok ini? Iya. Eh, mano yang bunyi? Iya, iya. Oh, lah bunyi. Nah, Kak. Apalagi kalau tanya-tanya wong nih. Dari situ coba. Punya Kakak kalau ini kan, Kak? Nah, yang biru ni apo ni, Kak? Kuningan laut. Berapo ini, Kak? 2,5. 2,5 ini. Nah, biru-biru. Cucak. Nah. Apo lagi, ya? Nah, poksai. Poksai, poksaian. Iyo, eh. Ini kutilang ini berapo, Kak, emas ni? Selalu, ya. 120, ya? Iya. Kalau wong beli seset ni pacak langsung? Bisa. Seset langsung main ni, tak? Kalau dio idak bekandang kan, kalau katek kandang langsung seset boleh, tak? Nah, sampai sini. Sambung. Nah, wong nanyo apo lagi, nah? Ayolah, 15, 15, 15, 15. Gratis. Hah? Gratis. Nah, yang nyari kutilang emas. Kutilang emas, cucak. Nah, ini cucak, nah. Yang ini mini apo big ini, Kak? Ini. Berapo ini, Kak? 100. Cek cowok tapi ini, eh? Hah? Cowok sudah ini. Cowok. Cowok, eh? Cucak. Kutilang emas. Nah. Nah. Ini nyari cucak, nah. 100, Pak, ya, ini, Pak? Nah. Oh, kita lewat, Bang. Nak beli. Nah, ini nyala galo, nah. Cucak. Jenggot ni punyo, Pak, ini, Kakak, Kak, ini, Kak. Hah?